Ja, beste lieve luisteraars, inmiddels 12 minuten over 5. Nou, 3 minuten eerder. We hadden bij een kwartier afgesproken, maar meneer Reinhold is wat eerder terug. En daardoor kunnen we het gesprek nu beginnen. Ik heb nu aan de lijn de meneer Reinhold van Els. En meneer Reinhold van Els is de leider van de ghetto, de ghetto-leider, hè? En hij is vicevoorzitter van de VHP. En we gaan met hem de komende minuten praten. Meneer Reinhold van Els, goedemiddag, welkom. Ja, goedemiddag. Goedemiddag iedereen. Goedemiddag alle luisteraars. Goedemiddag iedereen daar aan de andere kant van de wereld. Ja. Ja, dankjewel. Yu e yere mi bun? Ja, mi e yere toch, het is een beetje onduidelijk. Volgens mij ligt het aan het netverbinding, maar ik hoor je toch wel een beetje. Ja, wacht, wacht, oké. Kun jij een beetje ook dichterbij in je microfoon praten? Jawel, jawel. Ja, a bun? Jawel. A bun. Meneer Reinhold, nogmaals welkom. We zijn blij dat we jou in de uitzending hebben. We hebben Ik kan het wel niet lang maken met u, maar ik sta u wel de woord, hoor. Ja, natuurlijk. Ik weet het. Je bent een man van woord, toch? Yes, ja, yes. Bedoel, ja, we gaan het niet te lang maken. We gaan even kijken wat nou precies de ontwikkelingen zijn en wat gaat er fout en wat kan beter. Want meneer Reinhold, u bent de ghetto-leider, zo noemt u zich ook. En u bent ook vicevoorzitter van de VHP. Dat klopt, toch? Ja, klopt, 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 klopt. Ja, want ghetto-leider, tevens vicevoorzitter van de VHP. Ja, klopt, klopt, klopt. Ja, meneer Reinhold, wat moet ik verstaan onder ghetto-leider? Ben je, zeg maar, de leider van de mensen die in een bepaald gebied van Suriname wonen? Of van bepaalde Ik kom op voor de ghetto. Ik kom op voor de ghetto. En niet voor de ghetto alleen. Ja. Voor de hele Surinaamse bevolking. Ja. Snap je? Ja. Ja. En waar ghetto, ik bedoel, waar zitten de ghetto's in Suriname? Ja, dat heb je aan alle kanten, dat heb je overal. Overal. Ja. Ja. En het gaat om een bepaald type mensen waar u het over heeft? Bepaald type mensen. Arme mensen, mensen die geen baan hebben, mensen die, nou ja, ik bedoel, mensen die het moeilijk hebben in het dagelijkse Ja, minder bedeelde mensen. Ja, minder bedeeld. Dat zijn uw mensen. Ja? Hallo? Ja, ik hoor u. Sociaal zwakkere, sociaal zwakkere. Maar luistert u goed? Ja. We doen het op Nederlands, maar ik doe het ook meer in het Surinaams, zodat die jongens van mij mij ook kunnen verstaan. No span. Snap je? Ja, je kan Dus als je daar geen probleem hebt, dan doe ik het maar voor je in het Nederlands. Maar ik spreek meer het Surinaams uit, zodat ik verstaanbaar voor ieder overkom. Snap je? Dus ik vraag het aan u nu, waarop we het gaan houden. Voor mij maakt het niet uit, maar het Surinaams, dan verstaan mijn jongens het ook. A bun. Wanneer ze het krijgen, snap je? A regel. Wi o taki a tori fa yu wani. Ai, meneer Reinhold van Els, dus even kijken, yu e kon op gi den potisma, toch? Daar gaat het uiteindelijk om. Ja. Bedoel, tijdens a verkiezing, yu nanga den potisma, den man fu suma yu na leider, yu sluit yu aan na VHP, klopt dat? Juist, juist. Ja. Un kari makandra, un kon join. Ja. Un kari unsrefi, snap je, omdat un feti, un ben abi bribi ini wan moro betre tamara. En sanede, Ja. Yu mag stel mi a vraag ook tu fu sanede meki mi e kon op nownow de pas, Ja. Snap je? Ja, dat wi o kon dadelijk, dat wi o kon dadelijk. Ja, maar, ja, maar ik bedoel, yu kon abrasei na VHP, omdat yu ben abi moro bribi na VHP. Juist, maar mi no ben de eerder na wan tra partij ook, yara. Ja, yu ben Mi kon na a eerste partij pe mi kon sluit aan na VHP. Ja. Daarvoor yu no ben de lid fu wan tra partij, niet? Nee, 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 nee. Ja. En oké, maar dus bij deze verkiezing, na verkiezing disi, yu tron politiek actief. Juist. Ja. En yu kon lid fu VHP, omdat yu ben abi bribi ini san VHP ben beloof, of san meki yu tron lid fu VHP? Ja, dus efu yu luku bun luku, Ja. A no mi wan, a Surinaamse bevolking, ala den man. Ja. Na door a fasi fa a ben sori nanga a fasi fa a taki ben taki nanga den pramisi, snap je? Ja. Wat er gezegd was, wat iedereen aanhoorde, wat je voelde dat, hey, a richting dati, yongu, a brumki dyari dati, yongu, ala sma de welkom. Ja. Mi srefi go leki wan heri tra sortu brumki mindri a brumki dati, want mi a no wan brumki eigenlijk. Ja. Fu a brumki dati, fu a tuin dati. Ja. Ma mi go omdat un go, un bereken gezamenlijk, wi e go power, wi e go join a brumki dyari en un go gezamenlijk ini a brumki dyari. Ja. Ja, dati ben de yu bribi, dati de, Ja. Ja, mi abi bribi ete, mi abi bribi ete, ma a no e go bun. Ja, mi abi bribi ete, en mi hori en langa, mi hori en langa. Ja. Snap je? Ja. Èn efu yu abi bribi ini wan sani, yu si taki, ei, wi e doro wan bepaalde fase pe a no e go a juist, a no e go a sei pe a mus go, dan yu mag fu taki. Èn mi no denki taki dati kan de wan probleem, kan na wan probleem gi wan lo sma wel. Ma mi no e si en leki wan probleem. Èn so dan mi e taki, mi e tan taki, yu begrijp mi, dan mi e gi a wortu baka. Ya, ma san no e go bun dan? Bedoel, san kan go moro bun? Bedoel, san na den sani tapu san yu de teleurgesteld? Tapu wan lo sani, a no mi wawan toch, want Nee, ma yu e taki gi den sma toch? Sanede meki mi de teleurgesteld tapu wan lo sani? Yu aksi mi persoonlijk, yu aksi san a volk de teleurgesteld na en tapu. Dan mi e piki tapu san a volk de teleurgesteld na en tapu. Oké, laten we. Dan mi e bigin go over. Mi kan taki go doro toch? Ya, yu kan taki go doro, yu kan taki go doro. Dan mi e bigin go over a nepotisme systeem. A armoede san un bo bestrijd. De ontwikkeling san bo feni presi. Luku, te wi e gi tori, wi e gi bunbun tori, dan un no e go en tapu a nasi tori san un kisi al die tijd. Want efu yu luku fini, nanga fa a de nownow de, nanga den tori san un ben kisi na fesi, dan na a nasi tori, papa. Wat is uw naam weer? Wat is uw naam weer? Kataram, Fred, yu kan kari mi Fred. O, Fred, no, ai, meneer Fred, meneer Fred. Ya, meneer Fred. Yu sabi, dus te wi e gi tori, efu wi e gi wan stabiel tori nownow de, wan bunbun tori, dan wi o taki a right pisi nen. Natuurlijk. Dan efu yu aksi mi bijvoorbeeld, ma sanede meki na now fosi yu e taki, dan mi o taigi yu taki, meneer Fred, leki fa yu dape, efu yu teki mi, daarom meki mi no e kari misrefi ghetto leider zomaar. Efu yu teki mi nownow de, dan un go tapu wan dyari san wan oso no de na en tapu, toch? San neks no de na en tapu. Toch? Efu yu no luku bun, wan olo srefi de na en tapu, de tapu a dyari, dan wi e taki over Suriname. A probleem de, paiman nanga den sani. Dan mi e hori yu na yu anu, dan mi e knapu na yu sei, fu yepi yu fu tapu a olo dati. Dan wi e bow san un taki un bo bow. Ma now efu mi knapu na yu sei, dan un knapu tapu a dyari now. Dan san un taki wi e du, no e feni presi, dan mi o aksi now taki fa waka. A no disi un ben taki taki un bo du toch, of taki un bo seti toch. Un bo taki un bo seti en moro bun, moro de. Yu e begrijp mi san mi e bedoel? Mi e begrijp. Dus eigenlijk yu e taki taki, kon kari den man na den nen. Toch, dati den man di e yere a programma, den o snapu a tori. San yu e taki, tijdens a verkiezing, meneer Santokhi anga yu, un waka samen, toch? Ya, un waka samen, de beelden de tu, un abi beelden, mi abi, mi vooral abi san un ben taki, fa un bo paki en, san mi ben taigi a man ook tu, mi abi beelden tu, den sani dati, hè. Nanga datum, nanga ala sani, den afspraken san un ben meki. Ook tu fa un bo luku en, ma dan now, now, a man srefi, mi no denki taki, daarom meki mi taki ini wan fu den programma lasi taki, dan a dyersi leki a man lasi bereik, sanede meki mi taki so wan sani. Den sani san un bo taki, un bo e du, no e gi yesi. Den man san mus kon na man fu kon kaart den problema aan fu sori a man bepaalde sani. Mi taki nanga a man omeni leisi taki kon tyari bepaalde man kon na yu fesi fu yu nanga den man persoonlijk taki. Bijvoorbeeld wantu man fu fotosei ini bepaalde birti, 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 birti. Maar is leki a man no abi interesse gi den man dati, na soso bepaalde adviseurs fu a man san no e go ini den uku, dati san no e go ini den locatie dati a man teki. Dan a no e go om wan adviseur of tu adviseur, a e go om 23 adviseur. A man abi. Yu si, dan mi no taki dati ala den 23 adviseur no bun. Maar het lijkt op 23 adviseur die uit één houtje gesneden zijn. Efu mi taki en bun. Ya, mi snapu. Of mi broko en tra fasi. A dyersi leki na 23 adviseur san kmoto uit wan kasi. Ya. A man no luku moro fara, a man piki suma di a man sabi, hè, dati yu e taki toch? Ma ya, go moro fara. Nee, yu kan taki. Ya, dus san yu e taki van yu nanga a man un fight a fight samen fu wini a strijd, toch? Wat zeg je? Yu nanga a president toen, a voorzitter, un fight a fight samen, un go oso nanga oso na den sma, fu taigi den sma fu stem tapu en. Yu taigi den sma taki san a president kan du gi den. Ma now a man wini a fight, dan a man no e luku den man moro. A man no e du niks gi den sma moro. Yu e taki. Ini a ghetto srefi, ini a ghetto srefi, a man no e pusu ede kon moro. En san meki a man e hori en bezig nanga 100 sani, mi no mag lei. A man e hori en bezig nanga wan lo sortu sani. Ma ini den 100 sani, niet eens één no e kon gedaan. Dan mi feni taki, dan liever yu hori bezig nanga wan, dan yu klari wan, dan yu go tapu a tweede wan. Yu begrijp mi? Of yu hori steeds beter nanga moro minder sani. San yu kan kisi sneller gedaan. Moro leki 100 sani, want yu abi tu anu nomo, hè? Ma yu o beter nanga 100 sani, dan no wan de 100 no e kon. Moro leki a ten e gwe, a zittingsperiode e lon nomo, fa a waka. Dati wani taki a boto e sungu. Meneer Reinhold, san yu ben wani, a man de anderhalf yari fara moro, toch? Fu sinsi a verkiezing psa. San a ben mus du kaba now gi den sma ini a ghetto? Wat was, hè, san a man beloof, en yu vindt dat tenminste a man ben mus du gi den sma, di a man ben beloof ini a anderhalf yari? Wel, luku, a ghetto heeft te kampen den problemen now, go na a gezondheidszorg. Luku den datra karta now, den baso karta. Yu abi wan lo sma san ben abi en fosi, ik geef eerlijk toe, hè. Mi e taki precies leki fa den, wan lo man ben abi baso karta, san no ben abi en fanowdu. San ben de ondernemer, san abi den man moni, ma den man ben abi en, dus fa den man ben skafu en af a bun, ma dan yu ben mus zuiver en gelijk baka, fu suma abi en fanowdu kan kisi en. So yu e wroko. En fu kan sabi suma abi de juiste baso karta fanowdu nownow, dan yu mus communiceren nanga a ghetto. Ya toch, want ini a ghetto vooral den man abi den sani dati fanowdu. Omeni man ini a strati no abi wan baso karta. No abi fu den fu nyan, dan san fu go pai wan Assuria of wan moro diri verzekering karta gi densrefi. Dus a sani dati na wan fu den moro bigi problema te un abi over armoede. Dan mi kan taki dan mi o hari wantu sani a nownow de. Luku, yu sabi a vorige regering ben abi a stuur abra ala den sani disi fosi, nanga bepaalde presi, internaten, tehuizen, nanga den sani so. Yu si? Mi wani abra go even na a tracé yere. Ya, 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 a bun, a bun, taki. Oké. Want a no president wan na a man, yu begrijp mi, ya, omeni tra man lon a man ook tu, san de leki beleidsadviseur, san mus adviseri a man. Dan mi o kari na nen now. Dan yu abi wan meneer Dijksteel, san a man teki leki wan sortu adviseur plus wan sortu edeman fu den krioro. Toch? Fu den stadskrioro, fu den nengre, fu skondre foto nengre, fu den nengre, fu bekijken bepaalde zaken gi a man. Dan mi e kari mi nen, mi Reinhold van Els, bel a man wan dei, taki wan kindertehuis na Hannaslust, Nostasia, fa den man e kari a kindertehuis dape, Nostasia. Yu sabi san a man piki mi? A man piki mi taki na wan NDP olo. Yu sabi san mi taigi a man baka? Ala den olo ben de fu NDP. Ala den olo ben de fu NDP. Ma dan efu president poti a man dati, leki a man fu luku, dan a man e luku ini bepaalde model, dan hoe gaan we verder? Dan fa un o abi den olo dati? Bigi wan, yu e begrijp mi? Mi e begrijp yu. Meneer Fred de Carino? Ya, ya, ya. Meneer Fred, yu e begrijp mi? Mi e begrijp yu helemaal. Want dan now te mi taki nanga president taki luku no, so wan presi, so wan, mi srefi go doneer ook tu, mi srefi go na wan lo presi ook tu go yepi den. Mi no ben luku taki na wan presi dape den e kari Para Relax, na Para. Toch? Ma NDP olo tu, ma dan san yu o luku? A no NDP sma wan de dape. Mi go miti sma fu VHP dape, Hindustani. Na Srananman. Ala man na Srananman, yu no e luku taki na disi of na dati. Un alamala na Srananman. Dan kleur no abi sani moro. Dan mi abi over wan adviseur fu a man baka. Mi no hoop taki mi taki verkeerd yere, want dadelijk taki mi taki verkeerd baka. Ma efu mi taki nanga yu, meneer Fred, mi mus taki leki wan bigiman nanga yu, yu mus ferstan mi tu. Natuurlijk. Nee, yu mag taki ala sani na mi yere, no span. Yu taki san yu abi tapu yu ati, ya. Dan mi no e luku seisei, mi no e luku sortu problema mi kan kisi baka dati. Dati na punt 2. Snap je? Dati na punt 2. Ya, toch, ma mi abi feti a feti gi Sranan, mi abi feti a feti gi a volk. Dan kleur no e maak niks moro, dan mi no hoef taki man disi a kon, man di taki. Ik moet dat ik eruit moet, want ikzelf ben erin, ik blijf erin. Als we naar huis gaan, gaan we samen naar huis. Zo ben ik. Ik doe knap naar u, we lopen samen, we sterven samen, we vallen samen. Ja, dat is het. Snap je? Ma mi mag fu taki, want efu mi no taki, fa a gebaar e kon, want efu un taki ondro drie ogen, vier ogen, twee ogen a no e wroko, dan un mus taki ondro meerdere ogen. Ja toch, meneer Fred? Helemaal mee eens. Dan a tori fu Dijksteel, yu taigi meneer Santokhi taki luku, a man no e du a sani san a man mus du. Mi taki nanga a man, ma dati mi e taigi, omdat te a man sidon nanga a man. Toch? Dan mi denki na, mi no sabi sortu taal den man e taki, en daarom meki yu sabi fa mi e si en, daarom meki mi e blame. Mi e blame Santokhi ook tu. Mi e blame a man ook tu, want a no mi wan e sortu a man bepaalde sani. En a man sabi bunbun nanga suma a man e deal. Luku, efu yu e deal nanga wan bepaalde man san bepaalde srefi, a man no e kari ini bepaalde sani, bepaalde sani fu a man kari dorosei srefi. Dan yu no e luku ondro wan tra vergrootglas, of no wan man no de san kan luku a man dati. Dan heb je al een probleem toch? Dan yu ben de a man san bo bari taki yu bo de tegen den sani dati. Yu ben de a man san ben bari na fesi taki yu bo de tegen bepaalde sani. Dan now den sem man fu yu e drai e du bepaalde sem sani san yu ben de tegen. En meneer Reinhold, san yu e bedoel, den sani san yu ben de tegen den man fu yu e du tu, san den man e du? Handelingen die niet van toepassing zijn. Een voorbeeld? Gi wan, broko a man gi mi pikinso. Luku, luku, meneer Fred. Ya. Luku, meneer Fred. A Brunti Dyari bijvoorbeeld. Ya. A Brunti Dyari bijvoorbeeld. Ya. Efu yu luku na a sani dati wan nownow de leki fa a taki a Brunti Dyari bo de. Ya. Nanga a fasi fa a Brunti Dyari kon de nownow de. Ya. Dan na wan problema kba toch. Ya. Un de eerlijk nanga unsrefi. Ya. A Brunti Dyari no de Brunti Dyari moro nownow de. Kon de even eerlijk. Ya, san yu... Wan Brunti nomo de nownow de. En san, na 10.000 klokjes wan de nownow de, meneer Fred, meneer Fred, no suku fari mi gwe ini wan sortu, no suku fari mi fu mi taki moro sani. Nee, nee, ma na wan Brunti, luku a journalist fu dape na Holland. Ya. Den hali en aan toch, fa den kari a boi, a Hindustani boi sabi, den hali bepaalde sani aan. Na wan Brunti de nownow de, meneer Fred, ya. Yu sabi, luku, mi gi en pikinso, mi... Ya, mi begrijp. Yu e taki, meneer Reynolds, efu mi begrijp yu bun, yu e taki meneer Chang ben taki tak' wi o meki wan Brumki Dyari pe ala den kleur brumki mus abi wan gelijk presi, toch? Ala den brumki o kisi wan positie ini a Brumki Dyari. Ma sinds a man sidon, na wan brumki nomo yu e si. Na wan brumki nomo, omdat a go sreki, a no man sreki e onderhoud a tuin, a brumki tuin. Ya, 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 ya. Na first lady, dati ala man sabi yere, a no fa mi e taki en dya nownow de, na first lady e drai a sani, ala man sabi nownow de taki un abi wan president leki wan figuur, ma a geen, a persoon san e seti a beleid srefi na first lady yere. Ya. Na first, efu un no sabi a dati, dan un e sabi nownow de na first lady e seti a heri mata, èn dati no ben de a bedoeling, toch, un ben stem poti a president. Ya. Un no ben stem poti first lady, mi kan taki yere, mi Reinhold van het Ghetto leider, tevens vicevoorzitter VHP e taki en. Na first lady e drai a mata nownow de. Wan lo sma no de ini a dorosei, zowel in zee. Ya. Zowel in zee, luku den benoeming, luku fa bepaalde gangen fu zaken e go. Ya. Yu si? Ya, ya. A taki mag taki toch, a taki mag taki. Èn mi no hoop tak' den du mi eruit yere. Nee, nee, ik bedoel, yu taki... Mi no hoop den du mi eruit fu dati yere. Ik mag praten toch? Ja, tuurlijk. Ik mag praten toch, meneer Fred? Meneer Fred, ik mag praten toch? Yu mag taki. Oké. Ya, dus first lady bepaal san e psa ini a kondre, èn meneer Chan e du san first lady e taki, san mus psa. Wat zeg je? Mi taki, yu taki first lady e bepaal san e psa ini a kondre. Ya, na first lady abi a heri machtssysteem ini en anu. Ya. Als je naar gangen kijkt, gangen van zaken, fa den sani e go. Ya. Snap je? Die man kan niets terugdraaien. Die man kan niets zetten als hoe hij gepland had. Want hij had goede planningen. Ja. Hij had goede bedoelingen. En kijk, wanneer iemand klaagt, leki fa mi e klaag, na di mi wani si verandering tu. Ja. Na di mi wani a kon moro bun tu. Mi no wani a boto sungu, efu a boto sungu, mi sungu tu. Èn a boto na sungu pasi a boto de, kon de eerlijk, meneer Fred. Ja. Na sungu pasi a boto de. Ja. Na sungu pasi a boto de toch. A boto e sungu nownow, yu e taki? A boto e sungu, a sungu, a boto e sungu toch. Ja. Èn a oorzaak tak' a boto o sungu na first lady. Mi no taki na first lady. Nee. Mi no hali en taki na first lady. Nee. A no first lady un poti leki president, na president srefi. President. Na president srefi, na a man srefi abi a probleem. Ya. A man srefi abi a probleem. Nanga den man san de om a man heen. Nanga den man san a man abi bribi om a man heen. Ya. Na dati o go a man mankeri. Wi no taki dati na first lady. No poti a taki leki fa yu wani, meneer Fred. Ya, ya. Un tan tapu a wan lijn. Ya, ya, ya. No taki san mi no taki. No, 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 no. Taki, yu piki mi tapu san mi taki, dan yu hori a lijn tapu san un e taki nownow de, meneer Fred of Alfred. Mi e snapu, mi e snapu. Ma mi e poti a tori gi yu tak' yu kan corrigeer mi, toch? Yu begrijp? Ya, no, ma dati meki, dati, ya. Corrigeer mi, want a no a bedoeling tu. Ya, en dan even, ik bedoel, mi snapu yu bun, te yu taki tak' a man gi wan brumki watra nomo, èn den tra brumki a man no e si moro. Ya, ya, en dat natuurlijk a no bun, want efu yu beloof ala sma tak' yu... Yu ben abi wan lo sma ini a partij. San yu no e si moro nownow de, èn den wan san de ini a partij. Ya. Dan na den man dati no man taki, mi denki efu den man taki, ya, den man no, luku mi man taki ete. Ya. Yu sabi? Ya. Mi abi pikin moro power. Ya. Yu sabi? Ya. Mi no de taki na wan man san fa mi e leg uit tak' mi de ini wan bepaalde positie taki mi kan worden uitgezet of zo, snap je? Ik sta sterk waar ik sta. Ja. Snap je? Maar anderen kunnen dat niet doen. Ja. Want je hebt heel veel nog die wat zouden kunnen zeggen, maar ze durven het niet. Nee. Nee. Ik durf het wel. Ja. Snap je? Ja. Ik kom voor die volk stond achter me, die volk is achter me. Ik moet erover praten. Die moet goed abren. Ja. Maar a bun, meneer Fred, mi hoop taki de tevreden nanga san mi kon gi toch. Ya, ya. Door. Dus mi e bari ala den arkiman wan switi odi a baka na dya. Na tra sei den du fu dya ook tu. Dan un teki wan switi dringi moro fa, un begi Gado owktu fu a president ai disi kon opo even fosi a kon moro lati gi a man, want a man lasi a bereik werkelijk, leki fa mi taki. Dan a man srefi luku den adviseur fu a man moro bun nanga den sani, nanga den sani, nanga den sani, nanga den sani san den man e du. Ma mi e kon a doro even, mi denki eind fu a wiki disi, nee, volgende week nanga wan tra programma. Want mi de bezig nownow de e launch, na launch mi e launch nownow de kba. Yu begrijp mi? A no plis bun furu de, ma na het moet naar buiten komen toch? Ja, en meneer Reinhold, en ik bedoel, yu e bribi taki, no, a no bribi, yu wani taki a president mus change en denki. Nanga den sani. Sowieso, a systeem fu a man. Toch? A man bigin wroko, a man bigin verander dati. Snap yu? A man doro mus man opo. Efu yu doro no opo, informatie no e doro na yu, sani no e doro na yu, want luku, mi e bereik a man, mi e kisi a man, mi kan go na a man winsi yuru fu dei. Ma omeni sma, omeni man fu a man srefi no man bereik a man moro, den man visum e worden afgewezen te den man dini en fu go doro na a man. A man no e arki den man moro, a man no sabi den man moro. A man no e meki den man doro na a man srefi. So. A man no e meki den man doro na a man srefi. Ja. En terwijl de man bij de... Goed, meneer Fred. Ja, houden we het zo. Dat was het. A regel. Wan laatste vraag, wan laatste vraag, meneer Reinhold. Yu taki efu mi o gwe, dan a no mi o gwe, wi o gwe. Ja, maar kijk, ik ben ook van de regering. Ik maak ook deel uit. Ik maak ook deel uit. Mi de ini a boto tu, efu wi sungu, wi sungu, we together. Dan liever mi bigin taki toch fu, ja, fu luku san kan gebeur ete toch. Ja. Ma yu abi bribi taki yu kan verander a systeem ete, taki a sani go bun? Dat ligt aan de president, hè. Dat wi o luku even san a man wani du, san a man de van plan fu du ook tu. Ja, omeni ten yu e gi a man? Omeni ten yu e gi a man? Omeni ten yu e gi a man? Luku a ten, a no mi srefi abi a ten ini anu, a no mi abi a ten, mi na launch, mi e launch, mi e push, mi e taki zodanig veel mogelijk. Te pe mi man, ma a man srefi sa sidon na en srefi, hij moet zelf weten, hij moet zelf weten wat hij wil doen. Of hij het wil waarmaken, want het is nog niet waargemaakt. A no, san a man ben beloof no kon a doro ete. Het is juist verergerd. Het is juist verergerd met de tijd. Het is juist verergerd. Ini a famiri dya no, meneer Fred. Mi abi famiri, mi abi famiri natuurlijk. Ja, ja. Anders mi moet ook wat ik kan hier toch, het is juist verergerd toch. Ja. Den man, den man, ja, toch? Ja, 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 ja. Hij had beloofd om als een volkspresident te zijn. Ja. Niet als een president van één bloem, één 10 uur klokjes bloem. Nee. Snap je? Want efu yu no luku bun, bijna a man moro yepi den Guyana man moro, un man dya srefi, leki fa yu e si taki bepaalde benoemingen nanga bepaalde sani e go srefi nanga kolo sortu sani. Meneer Alfred, we horen zo, meneer Alfred. En teki wan switi bakana, mi lobi brada. Ai, mi mati Reinhold. Ai, thanks. Wan paper, bel a president, dan yu seni a message ook tu persoonlijk gi en. A regel, maar ik doe het ook persoonlijk. Ja, ja. Mi o du a tori. Thanks. Wan bun dei dape. Oké, dag, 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 dag. Meneer Reinhold van Els, lieve mensen, de ghetto-leider.